Кӕд стыр горӕтты скъолатӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртӕй цух не сты, уӕд, зӕгъӕм, дӕрддзӕф районты та хӕххон хъӕуты ахӕм фадӕттӕ нӕй. Нӕ дарддӕр ӕрмӕг уымӕн ӕвдисӕн у. Ацы бонты не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта Ӕрӕфы районмӕ, Махческмӕ. Цы скъола дзы ис, уый арӕзт ӕрцыд нудӕсӕм ӕнусы кӕрон. Бӕстыхайы арӕзтады сӕйраг нысан уыд, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕ чырыстон диныл сахуыр уой. Рӕстӕг цыд ӕмӕ уагдон сабыргай сси астӕуккаг кълӕсты скъола. Хӕсты рӕстӕг та бӕстыхайӕ сарӕзтой госпиталь. Ацы скъолайы кӕстӕрӕй рахызт бирӕ зындгонд адӕм. Сӕ иу адӕмӕн уарзон ӕмӕ зындгонд фыссӕг Малиты Георгий. Ныр дзы ахуыр кӕнынц йӕ чысыл фӕдонтӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис дӕс скъоладзауы. Афтӕмӕй фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм кълӕсты ахуыр кӕны фӕйнӕ иу скъоладзауы. Фӕлӕ ӕндӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй ницӕмӕй хицӕн кӕнынц. Ахуырдзаутӕ урочытӕм алкӕддӕр вӕййынц цӕттӕ. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ нын бацӕттӕ кодта уый тыххӕй цымыдисаг ӕрмӕг ӕмӕ ма йӕм бакӕсут. Ӕмӕ цы у мивдисӕг? Предметты ныхас архайд цы ныхас хай февдисы, уый хуыны мивдисӕг. Мивдисӕг. Мӕнӕ дын фӕйнӕгыл ис хъуыдиӕдтӕ, нӕ? Ацы къласы ӕрмӕст дыууӕ ахуырдзауы кӕй ис, ууыл уӕ мачи бадис кӕнӕд. Махческы скъолайы кӕртмӕ куы бахизай, уӕд дзы сывӕллӕтты къордгай згъоргӕ нӕ фендзыстут. Уӕдӕ дзуапп фыццаг чи ратдзӕн, ууыл дӕр ерыс нӕ фӕкӕнынц. Ахуыргӕнӕг се ппӕты фаг дӕр у. Бӕрӕгбӕттӕй уӕгъдгонд никуы ӕрцӕуынц. Алы бӕрӕгбон дӕр ӕххӕст кӕнӕм, нӕ бон куыд вӕййы, афтӕмӕй. Конечно, фӕхъӕуы фылдӕр сывӕллӕттӕ, цӕмӕй уой архайджытӕ, фӕлӕ нӕ нӕ фӕфаг кӕнынц, мӕ сын цы ракӕнӕм. Фӕлӕ уӕддӕр мах архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ дарддӕр стыр ахуыргӕндтӕ суой, раст фӕндагыл ацӕуой. Ацы скъоламӕ сывӕллӕттӕ цалдӕр хъӕуӕй рараст вӕййынц Фӕснӕлӕй, Хъалнӕгътӕй, Уӕхъӕцӕй ӕмӕ Къаматӕй. Кӕд ӕмӕ дзы скъоладзаутӕ дӕс йеддӕмӕ не сты, уӕд дзы ахуыргӕнджытӕ та сты ӕртындӕсӕй. Скъоладзаутӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд бирӕ не стӕм, уӕддӕр не скъола бирӕ уарзӕм, зӕгъгӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ ис бирӕ бӕллицтӕ. Кӕйдӕр фӕнды дохтыр суӕвын, кӕйдӕр юрист, чидӕр та фӕнд кӕны йӕ цард ахуырадимӕ сбӕттын. Нӕ бон райдайуй ӕгас скъолати куд фӕууй, ӕрцӕуӕн. Скъласти алкӕми дӕр куд фӕууй, уотӕ минкъийӕй нӕ скъола, фал уӕддӕр нӕ скъола берӕ уарзӕн ӕгас дӕр ма ахур кӕнӕн. Алли бон дӕр бафӕрсунцӕ гасей дӕр ма римӕхсун ба некуд ӕнгъезуй берӕ нӕма. Алкӕддӕр фӕдздзорӕн уроктӕ алкедӕр. Уӕлдай си нӕййес скъола устурӕй, минкъийӕй алли рауӕнти дӕр рацӕуй дзӕбӕх кадгин адӕймагмӕ. Уӕлдай си нӕййес устур скъолай минкъийӕй, уомӕй си нечи уӕлдай. Бирӕ кӕй не сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ рауад ӕцӕг ӕмгом бинонтӕ. Скъолайы директор Гобаты Станиславы ныхӕстӕм гӕсгӕ алы ахуырдзаумӕ дӕр ахуыргӕнӕг урочы йе ргом раздахы. Алкӕмӕн дӕр сӕ хибарӕй ӕрмӕг бӕстонӕй бамбарын кӕны. Кӕд цавӕрдӕр цӕлхдуртӕ сӕвзӕры сӕ куысты, уӕддӕр сӕ аиуварс кӕнынц. Кӕд дард стӕм нӕ районӕй, уӕддӕр алы бон дӕр мӕнӕ сывӕллӕтты машинӕ сыласы. Сывӕллӕттӕ тӕккӕ тынг гыццыл сты. Ахуыры мидӕг куы райсӕм, уӕд сын ам хуыздӕр у. Куыд фӕзӕгъынц, репетиторство сын ис, зӕгъын ӕмбӕлы. Фӕлӕ ӕнӕуый етӕй гыццыл цух стӕм ӕнӕ кружоктӕм дӕр кафынмӕ, зарынмӕ, уыцы таланттӕ кӕмӕ ис, уыдоны конечно, горӕты хуыздӕр у спортивон, спортивон хъуыддӕгты дӕр. Ӕндӕр интернет нӕм ис, ницы хъуаг сты, ахуыргӕнджытӕ дӕр ис бынаты иууылдӕр сты. Ам ӕхсӕзӕм къласы ахуырдзауӕн немыцаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг амоны ног ӕрмӕг. Хӕдзармӕ куыстӕй йӕ алы бон дӕр кӕй бафӕрсдзысты, уый зоны, уымӕ гӕсгӕ алкӕддӕр вӕййы цӕттӕ. Ам та фӕндзӕм къласы ахуыргӕнинаг Дзгойты Камилӕ йӕ ахуыргӕнӕгӕн хӕдзармӕ куыст зӕрдиагӕй дзуры. Павел Бажовы уацмыс Малахитовая шкатулка хӕдзары бакаст ӕмӕ йын ӕй ныр хи ныхӕстӕй дзуры. Мӕ скъола уарзын уый тыххӕй, ахуыргӕнджыты тыххӕй, сӕ цӕст мӕм дзӕбӕх кӕй дарынц, уый тыххӕй. Къласы дӕн иунӕгӕй. Алы бон дӕр мӕ уроктӕм цӕттӕ кӕнын хъӕуы, афтӕ никӕд уыди, мӕ урок не сахуыр кодтон. Кӕд нырыккон уавӕрты нӕ ахуыр кӕнынц ӕмӕ сӕм егъау спортивон галуан дӕр нӕй, уӕддӕр алцӕимӕ дӕр разы сты. Физкультурӕйы урочыты сын фадат ис ӕрмӕстдӕр теннисӕй хъазын, кӕнӕ та фӕзы футболӕй. Ӕмӕ кӕд сӕ авналӕнтӕ горӕттаг скъоладзаутимӕ иухуызон не сты, уӕддӕр сӕ уарзон скъолайыл сты ӕнувыд. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.